lagi sakit, ada yang peduli, minta dong pemerintah bantu aku, batuk juga baik-baik. Ada Pak Jokowi, kepada Bapak Presiden yang akan datang ke Medan. Saya nih driver Gojek juga nih, sakit hampir seminggu, sembuh batuknya. Saya minta tolong kepada Pak Jokowi agar orang-orang seperti saya dipeduliin, jangan enggak sama sekalipun. Kemarin saya ke rumah sakit gara-gara nggak ada BPJS, saya ditolak. Berapa kali saya tolak? Rumah sakit USU, rumah sakit Adam Malik, rumah sakit Peringadi, banyak yang nolak saya lah. Saya minta tolong lah kepada Pak Jokowi biar ditindaklanjutin seperti kayak gini. Sakit bener rasa saya. Ya sudah, saya sudahin dulu video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.